Við ákvaðum að taka lagið hennar Dolly Parton, 9 to 5, vegna þess að við tengdum það svolítið vel við vinnun okkur. Við erum alltaf að leita eftir hvernig best að selja og markasetja. Og þannig að við hugsuðum svolítið útlitið í myndbandin út frá því. Já, dúturnar stórar. Og hári ljóst. Og það virkaði allavega að þeir eru ofsalega hrifnir á fiskistofu. Já. Þeir endaði með því að þeir léku með okkur, auka hluturkum. Þeir held að við værum að útbúa auðlýsingu fyrir Actavis. Vinningsupphæði náttúrulega hún hérna aðeins kýtlaði, það verður nú að segja að miljónin, hún mun koma sér vel fyrir mestu lítaðgerð. Við bara höfðum ofsala, eins og Eurovision farandi segja, við höfum ofsala gaman að þessu. Það var mjög mikil gleði. Við erum sölu á markasteildin, 9 to 5. Out of bed and I stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping, out on the streets the traffic starts jumping, with folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5, what a way. Just a step on the boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. In the same boat with a lot of your friends, waiting for the day your ship will come in and the tide's gonna turn and it's